Kaunti. Mubiashara umwe kuuma nteere cia Maua gicikone bunge kia Igembe South na atieta la asara ya ngiri cia mbecha nyuma ya rui rwa Kathambi kwithira rukimba na kunukira biashara yawe. Akiaria na tariritie ati nende aa ni arethera akiona mwate jwawe jwa ntuku, amwe na antu baria arandikite akiromba thirikari wiciumiria no kinya nteere iu no batethere nibo kenda bakethira baicokaniria biashara cio. Dennis Mugendi natwambiririe na riboti iu. Uu niu mukawa jwa Maua Leisure Cave, juria jwijikine ta kwari ntari barabarene ya Ntobochio, gicione kii kia ubunge kia Igembe South, jukondoretue na kuthukangua i ruuji rwa muuro jwa Kathambi, kuumania na mbura iria yurite. Twaringa murango jwa ruguru, uu rukone ruu biu. Ii. Nuko ni ntobi, ikaketi, ikegera nthiguru. Rwari gicuna ngaki yonthe, no kama taito nini rwari rwita thio. Rwari kuria iguru iti gutene tiji, yani ruri iguru kabisa. Turu, turu kai. Iku kutatia yonthe. Rwari na? Ndisene, ndisene. Ojuritwe ikieba na kithikiro gikinene, mukururi Ntari ariuga mukawa juu ithithino yawe ya mianka 25, ngugi inyangitwe na utuku bumwe, imuuro jurindi ikurigirika gukethirwa barabara ya Modern 2 Auki niatemerwe mitaro ya muguo kana kuthondekwa uria kwagirite, indi nandi ni asara inene kiri we na bangi. Uma aria buri, source ya thina yetu ni barabara iji twathithirue. Barabara ni njega na igitethio gikinene, lakini bahati mbaya ki antu baba bathithirie, batamithithirie bagitutega, aturi ni ata batetheka, kana baria betirite barabara ino ni ata batetheka, nontu batutigire drainage ciri o, kia mbere kiria bathithirie ni muthetu batwikire barabarene, na muthetu juju jwaturetere asara inene. Na kuuma au nandi barabara nontu batathithirie drainage ciumba gutethia ruuji ruria rumba gwita. Ruuji ruu rutonya na rukatugutuiria barabara yonthe na ruraturetera asara. Ja nandi aja tugutega, nukwona nyomba imwe cietu cimamiri muthetu completely. Barabara iria tutwire tuthithitie cia gwitira utitigere. Na kini. Mono mono gintu kiretete thina iria nene kabisa ni mainjinia yetu kuria kuthikira kinya aturi. Nontu mithemba ya drainage iria bakuthithia, wabera gukara wa uu kana ruuji ruru rwithira rwi runene rung'ana atia ita riria mbura yurite, barikaraithiria uria bakwona karuuji kau iita ria riua. Barithiria uria bakwona bagekira karabati kanini, bo bakiona uria bakwona. Ndabera iruneneaga mono, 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 rukwenda ndaraca, bakauga, "Uti twi tunini mono." Indi thaa ii nirio riu thina iria yeeja, irio bakwambia kuuga, "Tutaiji, tutaiji, tutaiji." Ii tontu bu mukuru uju uri Ntari bakuromba mubunge John Paul Mwirigi na atongeria bangi batungate kiri thirikari kwona asara iji ni kuriwa. In fact, MP nabatere kwithira MP wa area iu, kwithira agita kinya wengwa akoona damage iria antu baya bathithirua, nikenda agaikia malalamiko ya ki thirikari, nontu niwe mwakilishi wetu na kwa thirikari. Mono mono nwenka twi nawe, nontu ta MCA nukwona uria kaunti yetu mantu jakari, kugeria kaunti o kaunti turi thaa ii. Lakini MP twi nawe ni very stable. Na nendete kuthikiria mono. Na inkuthugania akia kwigua migambo iu, kinya we ngwa akeja kwona. Ni muntu ukumenyaa bwega mono. Dennis Mugendi, Weru TV, mukawene jwa Maua Leisure Cave, muciini o Maua, kaunti ya Meru.